Kürtçe konuşma kalıpları 2. Hayırlı günler. Roja te bi xêr. Ben iyi değilim. Ez xerab im. Ee, hastayım. Nexweş im. Geçmiş olsun. Derbazî be. Hoşça kal. Bi xatirê te. Güle güle. Oxur be. Yolun açık olsun. Rêya te vekirî be. Çok yaşa. Her bijî. Kusura bakmayın. Li min biborin. Maalesef. Mixabin. Bir sorun mu var? Pirsgirêkeke heye. Hayır, hiçbir sorun yok. Pirsgirêk tune ye. Sana ne? Çi ji te re ye? Bana ne? Çi ji min re ye? Kolay gelsin. Qewet be. Dikkatli ol. Baldar be. Sakin ol. Aram be. Beni yanlış anlama. Min şaş fehm nekin. Teşekkür ederim. Mala te ava. Rica ederim.